Tinapalabas, sanen akabaelan ni Carmina nga ilemeng ti sakit, ken panagdanag iti pusona. Kalpasan ti adu a panagibtur, ilasat na ti kinaulimek ket impakitana, ken Henry tinapudno arikna na bilang asawa ken ina. Ngem itilikudan ti amin a napintas asao. Adda ti maysa a kinapudno amang dadael iti pamilyada. Nakita ni Henry ti banag asaan kumaamakita. Ket manipud iti dayta a kanito, nagbalin a narikot ti amin. Iti sabali a bangir, at bakpakaasi ni Carmina nga saan, kumaapanawa ni Henry dagiti anakda. Ngem adda pay kadi namnama a maisalakan ti pamilyada. Wenno isu daytoy ti rugi ti panagpatingga ti amin? Papagayam, di kay palabas daytoy a pasamak, ta iti daytoy nga episode, may parangarang ti pudno a sakit, panagbabawi, ken desisyon amang balbaliw iti biag da Carmina ken Henry. Darasem ket ti pumanaw ditoy. Kababain no da makakita ken ka ditoy. Ikabain na ka di. Di na ka dinayayatan. Di mo pa'y matammo nga si kasuan na itabagin. Kita man na suram. Nagkutong ka. Kamatin na kang tuhid din ti asaw. Pagarup ng skeleton ka. Naipamay sa ti oras ko kadagiti anak ta. Amumatday ta saan ka di? Agawin ka kiti. Kaya't kung matagaliwak sa'y basit. Amin nga itod mo ang kwarta kat agpaay kadagiti ubing. Awan pa yun para iti bagik. Ibagam kit di ijimang tultulong ken ka. Tanayunan na ti itulong na ken ka. Dita kan. Pinanawan naklatan. Agawid akon. Tama nga no agsangsangit dagiti anak ko. Nakasaritam ka din, di maag a tao. Tatang, nauman ka da kami nga agiina. Kaya't na ti agragsak iti sabali aden na. Sa dino ayatayan na dadya sinalpag, tay nakman ikan iti pagnakman na. Bayan yun, tatang. Narigat apilitan ti may sa tao. No di na kayat. Na, apay, pilitam nga raw ti mayat. Diyay madi ati pilitam. Saan matla na ragsak ti panagden na ti agasawa? No mapilpilitan ti may sa tao, tatang. Numakitak lang na diya tao, jaklam mo na sawan. Ang mga numakabil ka. Ingkaman kiti iti asidag ti opisina da Henry. Tayong kakasarita. Na, apay ang mapanak pay la ijay. Urayam asumangpot, samon to ibaga, no anya day takayat mo nga ibaga. Idinadamag ko asaan nga agaw-away di tabalay da. Naamwak nga adda kano sa bali a babay iti biyag na. Anya, nakaamuam iti dayta. Saan mo nga amaw dyan ang ibaga takatrabahuan na? Ay, ingkakidi ka sa udya anak mo. Nagloko na tao. Kasanaw dagiti babasit nga anak da. Ay, ala, ingkan, ibagam nga agawid. Siya kuma, nga madararamida kahit. Kan may siya, ang mga numakabil ka ti sinalbag. Agsarita taman si kalalaki. Apay, adi kagaw-awed. Apay ngay may kayo dito yun lang. Agawid kayo. Hoy, si ka Henry. Anya ti mapanpanunot mo. Apay, adi mo sangputan ti pamilyam. Sumangputak to ka di. Saan kayo nga umay dito eh? Kano nga raw da sumangput ka? Sumangputak to ano makalagipak. Katno saan ka makalagip? Saan mo asangputan dagiti agiinam kasta ka day? Di takman riribukan dito yun lang. Nakaululi magak dito eh. Umay kayo din manggulgulo. Talaga anak kong laapan nun tapanunot mo. Saanan alimpyaw? In kayo din, tanay maladawakon. Dita kayo. Hoy, aguray ka! Kasasao ka pa laang! Pimanawlatan. Di na kun intaltalag, di loko at tao. Imbag man tayo may ka dito'y balay. Ada parikot ko. Anya ka diti parikot mo. Ay na, saan ka kadiunay nga ad kong konsumisyon?
Tapno di ka daras bumakat. Kasano ko majak ag konsumisyon? Kat sa bali mo tanti pagawawidan ni Henry. Ano na? Naiturod na pinanawan dagiti babasit nga anak yo. Idaro mo lang ang dadya lalaki. Nang runa, no akto ang makitam ida iti babae na. Bayamon, saan kun ngay pilit ti bagik iti tawa sana mangayat kanyak. Kastoy langan. Dandanin ag-retire ti kadwami di opisina. Anya nga ta, no agaklay kalangan. Ang mga numaala ka. Kasano dagiti anak ko? Ibagam iti katugangam. Ta isuda pa lang ti mga awir iti anak mo. Tapno makapagtrabaho ka. Mabalin mo matidang ikan iti kwarta. Tapno may ayod ang agaw-awir. Kaano ka ding ag-retire ti bagbagam? Talo pa ya bulan manipod ita. Ikan kay ti paggatang mo iti gatas. Naggapo da ito iti opisina ti DSWD. Grabe ka pare. Impay-pay sumutan ni Carol. Kasano ni misis mo? Delikado pare. Ang mga manayunan manan ti ubing no kadinak manan. Saan mo ka din nasobyan ni bagat mo? Jak pa'y may bagareta pare. Ay, kasano no damang sirpat ka ni bagat mo? Nagpintas pa'y mate. Awan mang sir pati jay. Di na pa'y masikaso ti bagina. Di mo lang mo pare. Baglaki din. Tada social worker amang tultulong kadakwada. Isa nagasatakpay lang pare. Tadan pagsamakadan na. Asaan kat di asyak. Sige, siya kon ti mangitultulod iti indayon ni baby, taglabakan anak ko. Sapay nagadaw, dagiti lalabaam. Alaman nga rod nana. Imay da intulod dito'y balay. Iso nga inawat kun alabaan. Sayang matitangdan ko. Adagayam intugot ko di tabasit abagas. Imbag lang nga ilutom akan ninyo. Hapay, di nakakadiinik kan iti igatang mo ti gatas ni Henry. Saan nanang? Adapay matbasit abagas mi dita. Apay nangala kayo pay laeng. Napan ngamin nagpabayo ni tatang yaw. Nangala akbutan iti inyag ko ditoy. Pati kiskisan, ngimina moton ti singirda. Gapo iti kinangin at ikrudo. Kasano? Ket krudo matimang paandar iti kiskisan nanang. Mapanak ko magpapukis, ngam nagbayag kamait. Apahinap na panamaya. Napan ko nga rod inik kanji manugang ta iti bagas. Nagaw-awirak pa'y, taado ti lalabaan na. At dain tulod da nga may nalabaan na iti balay da. Makikak tulaan da a Henry. Makita natin di na pa'y nakitkita. Anya ko mahamot nga ida itaga ipakitam. Makakita iti ado abituen na di na pa'y nakitkita. Ipaturay ikaw nga agilap dagiti matana. Ay, isungaroda ka na yun nakamapan ijayanda. Tapno matulungak di manugang ta ang mga wer ka dagiti apo ko ta. Uy, mas galang din samat di kabarbaro amang sirsirpat ken ka. Ngamday jay a Henry. Wen nga rod, friend. No makita ka na po no da dya lalaki. Idispatsar ko ni Henry. Kaslamat lang iti panang dispatsak iti kadandan na. Anya pa'y nga, no di kasta. Awan mo't nga minti ado, amagimulak iti dayjay a Henry. Ha? Nagbasit ti sweldo na? Sana kat ko na sumardang ka nga trabaho. Wen nga rod Diyay lakat nagbasit a sweldo na at ikarkarit na. No siya, diyak lakat manusan ti agkulkulong agmalmalam. May mayat iti trabaho ta. Tanaragragsak. Sino di nakitak a lalaki a kasibsibot na? Namindo na nakitak na diya. At dakar bangak amang pastrek iti bisitak. Ta boarding house ko da ito eh. Sa maysa, sa anak pa'y nga asawa. Anya? Kaya't mo asawan, kaslaak sinanta tao ditoy? Adakan ka, no anya ti panagkitam di tabagim. Sinalbag ka, babae. Ha?
Awan karbangam nga agsaw iti kasta. Tadinak asawa kunak manan. Nakidagos ka lang dito ay. Pinadagos kamat. Ngam binulan nga itad ko ti sweldoken ka. Daw-dawatak kadikan ka? Saan ka di adisnudo asika ti mangmangtad kanyak? Tiamok ka tagasawatan. Ti agasawa kat adda proseso na. Adda ka di proseso nga inaramid ta? Papayakas na ti tsuram. Kinapay nga dabag mo. Papanam? Agyanak pala dito balay mo pare. Dandanik lang makabil ni Carol. Payakabilam tinangiso ka tam iti asawam. Adakit din sa bali ang mangitultulod kan kuwan ay di boarding house me. Anya? Ay sos, kunak namin kan ka. Garagaraw na pa ilang kahit saan amapyar. Kahit agsublikan kan ni Carmina. Jakpay kayat ang manayunan manan ti anak mi. Uray rabrabi amat maturog at kapilitan ang bumangon at ngagtimple ti gatas tiyubing. Anya nga rod kat bunga ti arasasyo. Alangan na di mo itimplaan no mabisaid. Uy, mayat ti auram ita. Adda ka di rumbang ang maamwak? Naidispatsa ko ni Henry. Apay, masiguradom ka di anapodnukan ka di sukat mo kan kuana? Amumatan. Basta itad na lakit di kanyak ti sapul na. Ayusan para kanyak. Friend, agnanayon ta ka di akastoy laangan? Kastoy nga? Anya ti kayat mo asawan? Bumakat ta ka di latan nga awan pamilyata? Ubing tapay, Juana. Saan tapay mat abumakat? Sa bagay. Mabayag pa'y mat siguro panawan. Tapno panunutan ta, ti maaddaan iti pamilya. Adda na kay baga kanyak asabali ka numanan ti kadenden na ni Henry. Ay, di mo manipalpalagip kanyak na dyan na korang tilinaon ti utak na. Masurunak laang. Numakin ako ma, ket kurang talaga ti tornilyo na. Ngam saan nga agsigsiguro, nga agnanayon ang naragsak. Dumteng to ti tiyempo adagita aragsak kat agbalintaw aliday. Una, adaya na sayat nga itden ti mading aramid. No kaano adumteng day ta tiyempo, ti Diyos laang ti makaab mo lakay. Ket sapay la kuma, taag nakaw. Hoy, friend, adan samatan sa bali akadenden na ni Henry. Bay ama, adamatan sa bali akasukat na itibiyag ko. Nagdaras kayon ang naglinipat ngagpadpada. Ay, kunak nagsubli iti pamilyana. Ang saan mat gayam? Saan ka di ngayon bagam? Adinan kayat numabalin amanayunan pa iti anak da, tanarigat ti agasikaso iti ubi? Kasta mo timbaga na kanyak. Angam no siyak. Jak pay la kayat ti aglusyang gapu iti ubing. Uray siyak mo't No way. Dayta katagbalin alo siyang adi na oras. Iso a pinanawan ni Henry ti asawa na. Talo siyang kanon dayto eh. Gapo tatilaang kanuubing ti ammo na nga asikasuan. At the good news ko, gayam. Ag-retirean dya ko nakakadwami di opisina. Sikanti agbalin na clerk. Kaano ak amang rugi? Kasanon dagiti anak ko. Ha? Saan mo pa kadi anak kasarita ti katugangam? Taisupay lang ti mga iwan kadagiti anak mo? Saan pa'y gayam? Ti parikot itakat dagiti aramatag asumrag. Inanay matan dagiti lupot ko, idi saan ko ana asikaso gapo ka dagiti ubing. Ala, ikan ka iti igatang mo iti lupot mo, tapno adda aramatam ako nam. Di ka madanagan, ikan ka iti igatang mo. Agyaman ak unay kan kagayam. Sikatin tan nagtilangit amang tulong kanyak iti kastoy akasasaad ko.
Ibagtay may kayo dito'y balay nanang. Ada ngamin importante a pagsaritaan tayo. Anya ka di dayta, basang. Mangrugi ak ngagtrabaho ija opisina ti DSWD nanang. Nakayupay ko mati mga sikaso kadagiti ubing. Kabayatan ti panagtrabaho. Ha? Trabaho ko ng basang. Katnusak po ti agaw-awer, nukas jay amakilabaka. Opisina ti pagtrabahoak nanang. Inaldawak to arumwar. Opisina ko ng basang? Wan nanang. Pangaasiyo, tamayat kayo kuman nga agawir nanang. Nukas ta. Siyakto ti agaw-awer kadagiti anak mo. Sana bale? Ikan kayo mat iti kwartayo no agsweldo ah. Lakay, mayat ka kade asyak kano ti agawer kadagiti apo ko ta. Tagtrabaho kano ni Carmina iti opisina. Ah, hay, naggasatil ngay no agtrabaho iti opisina. Kag no nagrigat itati sumrek iti opisina. Iso nga rod adamagek no mayat ka asyak ti agawer. Ay kituan asino kumapay nga iti mang tulong ken kuana no saan adata. Sa bagay, hangem lakay. Ah, No maamuan nga ta ni Henry, nga danton trabaho ni Carmina. Agsubli pa'y nga ta, iti den na ti pamilya na. Kakapsat ken kakailian. Denggenyo manday toy nga istorya. Maysa nga istorya may papan iti ayat, iti kinatangsit, ken iti babawi akanayon nga umay analadaw. Tatibiyag, kakabsat, ket kasla bunga ti kayo. No di mo nga aywanan ti puon, agtinag asaan mo pay anagustuan, ket no madandanagan kan amangala, naukisanen ti tiempo, naukisanen ti gundaway. Daytoy ti istorya nila kay Marcelo. Maysa a manalon iti maysa a barangay, iti baybay ti Ilocos. Iti barangay a San Vicente a naggapuana. Awan ti saan a makaamo iti nagana. Saan ket gapu iti kinaimbag na? No di ket gapu iti dakkel. Adaga nga addakeng kuana. Ti talon a sumagmamano na ektarya nga agbunga iti bagas. Ti karbason ken ti bawang nga may lugan na idi ay siyudad. Nabaknang nila kay Marcelo no idilik iti dadduma na kakaarubana ket amo na dayta. Naimula keng kuana ti kinatangsit akas laramut nga imunek iti kaunggan ti barukong na. Siyak ti kabaknangan dito ya barangay. Kunana asumangsangbay no adda makasarita keng kuana iti tiandaan. Tidagak timangpakan iti adu a pamilya ditoy. No awan ni Marcelo, agbisin ti kaaduan kada kayo. Sumungbat ti baket na, ni baket Rosenda, iti nalumamay atimek. Marcelo, ti kinabaknang ket pamatilaeng na umay ken pumanaw. San mo nga ipasindayag unay ti ada kengka, tadidapay amuno kastamet laeng nga agtalinaed. Niyam di na dingdinggen nila kay Marcelo. Para kang kuana, tidayaw kat isu ti kapatgan, napatpatay ngem iti anyaman, abanag iti lubong. Mabalin a may busan iti makan, ngem saan a mapukaw ti panakaraim ti tao kang kuana. Dayta ti pangipustaan na iti biyag. Ada dua nga anak dala kay Marcelo, ken ni baket Rosenda. Ti inauna ket ni Henry, maysa a lalaki a napay ti panaganak na, ngem nasingpet ti pusona. Ti maut udiket ni Carmina, maysa a babay a kalaplapsot iti bulan, nasayaat ti panakipagkastana na ayat ken matali. Iti panakadakelda, ti duwa nga ubing tinaggapuan iti namnama ti lakay. Ngem ti namnama, kakabsat, no may singsing iti kinatangsit, agbalin nga gangganayet arasok asaan a makapagbunga. Idinatayengan ni Henry, nagpasdek ti panunot na nga agtrabaho idi ay gangganayet adaga. Tatang, kuna ni Henry may sa Arabi bayat ti pananganda.
Adda gundaway ang mapanak ag trabaho idiyay abroad. Adda agayb kaniya kidiyay siyudad. No mapanak, makay patuludak kiti kwarta ditoy, mapasayat tayo ti biag tayo, ken mabalin ang mapaadal ko ni Carmina. Iti pa nagpampanunot ti dadduma atatang, daytoy ti kasayatan nga damag. Ngem nila kay Marcelo, saan at ti ayat ti imun una akimuti iti pusona, no diket ti kinatangsit. Wen, mapangka, insungbat na asililigsay. Ti anak ni Marcelo bagsikan ket saan nga agtalon laing kas iti daduma a pobre ditoy. Agtrabaho idiyay abroad, agipatulod iti dolyar. Tunggal aldaw ang maibalita dayta kadagiti kakailian, lumawa ti dayaw ti pamilyata. Ket pinatuludan na ni Henry, saan na babaen iti panang benbisyon a buyugan ti ayat, no di ket babaen iti pamilin a kanayon nga adda kwarta nga umay. Lagipem Henry, kinunana iti aldaw apin manaw ti ubing. Saan ka nga agawid no awan ti naurnong mo? Ti may babaen ataw ket isu ti agsubli nga ima ti awan tinaggapuan na. Patalgidam tinaganmi. Naluluwan ni Bakit Rosenda iti dayta nga aldaw, ngem saan gapu iti panagpanaw ti anak na laeng. No di gapu iti naimatangan na nga awan ti kapiya, iti panangipakat ti asawana iti dayta a panagayat. Nakita na iti mata ni Henry asaan ti ragsak ti imuna, no diket ti pakaibaynan no agkurang. Iti sabali apaset ti istorya, adamet ni Carmina. Iti panakadadakkel na a maysa a balasang, nakasarak iti maysa a lalaki a managan Andres. Sana nabaknang ni Andres. Maysa laeng nga agmamaneho iti tricycle iti ili, ngem nasayat ti pusona, mabay ni ti Dios, ken pudno ti panangayat na ken ni Carmina. Ngem para ken nila kay Marcelo, ti kinaimbag ti puso ket awan serbina no awan ti kwarta a kadua. Maysa nga agtrasiklero. Insangit ti lakay idi imbaga ni Carmina na ayatena ni Andres. Anaket ti pamilya tayo iti barangay, ket isu na ti pilyem. Maysa a lalaki nga awan ti dagana, awan ti naurnong na, awan ti masangguanan? Saan, Carmina? Saan ko nga itulok dayta? Tatang, nagpakpakaasi ni Carmina. Ti ayat ket saan a matukod babaen iti dolyar. Nasingpet ni Andres, trabahador, mapagtalkak. Apay ati puso na ti saan mo akit kitain, no di laeng tipita ka na? Ngem nagtangsit ti lakay. Nagsaw iti nakaro asasaw asaan na ko mga insaw. No itultuloy mo day ta Carmina, malipatamon nga adda tatang mo. Awan kayat ko ama aramid keng ka. Awan kayat ko ama aramid iti dayta anakorapay nga asawam. Pumanaw ka iti daytoy abalay no kayat mo, ti agnaid iti rugit. Nagsangit ni Carmina iti dayta arabi. Ket gapu iti ayat na, ken ni Andres ken gapu iti saan na. Akaya ti agbiag iti uneg, ti kasta a kinatangsit. Pinanawan na ti balay ti tatang na. Nakiasawa ken ni Andres iti maysa a simple a misa. Awan ti dakel a piesta. Awan ti dayaw a kalkalikaguman na ti lakay. Ngem napuno iti ayat. Nagnayda iti maysa a basit, abalay iti dingay ti ili. Naranggas ti biyagda iti kinakurapay, ngem nalinak iti panagkikinaawatanda. Ket isu daytoy, kakabsat, tinaparnuwayan ti kinatangsit iti maysa a pamilya. Ti maysa nga anak nga adayoy ti gangganay tadaga, sililibeg iti namnama ti tatang na. Ti maysa nga anak nga adayo metlaeng, nimgapu ta pinapanaw isuna ti bukod na nga ama. Ket iti tenga ni Bakit Rosenda, akanayon nga aglukso ti tinagbaitan dagiti duwa nga ayat. Ti ayat para iti anak na, ken ti panagtungpal iti asawa, asaan na amaladingit. Iti rabrabii, no makasinggalut ti silaw iti balay dala kay Marcelo, makitkita ni Rosenda nga agtugtugaw ti lakay ti balkon,
kitkitain na ti talon akasla agpampanakkel. Ngem di naamo ti bakit no aniya a kinapudno ti aday ti likudan dayta a panagpanakkel. Agawid kadi ti anak day tinaragsak a puso. Wenno paspasaraylay nga isardeng ti panagayab ti dolyar. Naipatalod da kadit ti ayat da ken karmina. Wenno intultuloy da ngayon recaptiri daw. Ti tiempo, kakabsat, ket saan nga aguray iti tao. Aglabas dagiti tawe na kasladanum na agayos iti karayan. Ket bayat dagitoy a tawen, awan tinamatmatang tilakay, na adadakkel a bagyo nga umumay. Saan a bagyo iti tangatang, no di ket bagyo iti puso ti pamilyana. Iti damo, kakabsat, naragsak dagiti damag manipud iti gangganayet adaga. Tungal bulan, agipatulod ni Henry iti kwarta. Ti dolyar nga umay ket kasla tudo iti kalgaw. Pasaya ate na tinamnama, mangiyeg iti rag o iti rupa ti lakay. Ginatangan nila kay Marcelo iti baro, abaka para iti talona, sinukatana ti atip ti balayda iti yero, ket tunggal makasarak iti kakailian, ibagana as idadayaw. Ti anak ko nga ada abroad, dakkel ti suldadana. Saan nakas kadagi ti anak ti dadduma, a nagtalaw laeng weno nagbalin nga awan serserbina ditoy. Ngem ti dolyar a dumdumteng, kakabsat, ket saan nasang grupa ti gatad na. Iti likudan ti tunggal piso a may patpatulod ni Henry, ada ti linget ti ladingit, ti panagkalbit iti tenga ti rabi a maladaw iti turog. Iday gangganayet adaga, nagtrabaho ni Henry akas kadagi ti dadduma a kakabsatayo. Iti init nga umapapuy, iti aldaw asaan nga aginana, iti puso nga agsangsangit iti ilili asaan na amasarakan. Ket saan nga insao iti pamilya na ti rigat na. Apay, taing kabil na iti panunot na ti pamilin ti tatang na. Saan ka nga agawid no awan tinaurnong mo? Patal gadam tinagan mi. Isu nga inlemeng na tituk. Inlemeng na? Ano makasangat metlaeng iti rabi? No agpenpenek, amangan iti makingina, at tinapay tapno makaitulod, iti adadu a kwarta. Inlemeng na nga adda gundaway, asaan anabayadan an nalpas iti trabaho na, ket isu tinaginnot, iti naurnong na. Ngem itultuloy na latta ti panagipatulod, taammo na nga iti tunggal kwarta a sumangpet iti balayda, lumawa ti rago, ti tatang na. Ket iti panunot ni Henry, no maragsakan ti tatang na, mabalin, a maaddaan metlaeng iti gundaway a maayatan na. San gapo iti dolyar na, no di gapo iti kinaanak na. Maysa nga aldaw, imuli ni Rosenda iti kwarto ni Henry, a binaybay ana idi pimanaw daytoy. Sinapsap itan na ti tapok kadagiti libro ti anak na, ket iti unig ti maysa a libro, nakasarak iti maysa a daan a surat, asaan anay patulod. Surat ni Henry para iti tatan na, insurat na ngem dina pulos impatulod. Binasa ni Rosenda, ket nagayos ti luwana. Tatang, no agbasay man daytoy maysa nga aldaw, saan ati dolyar ti kayat ko nga ipatulod ken ka? Ti kayat ko ket ti dumge ka, kumakaniyak no agawidak. Ti kayat ko ket maminsan, sawem kumakaniyak na ipagpanakilnak, saan gapu iti ada kwartak, no di gapu iti kinasyak. Mabanugak tatang. Ngem itultuloy ko, tanam na maik a maminsan, masapul ko ti ayat mo. Anak mo, Henry. Indulina ni Rosenda, ti surat iti baru kong na akasla maysa a sagrado a banag. Sana nga impakita iti asawana, taamuna asan a maawatan, tilakay ti kapatgan dayta asasao. Manipud iti dayta nga aldaw, na inayunan ti ladingit iti puso ni Bakit Rosenda, ket indrugiana ti nasingsinged a panagkararag, para iti duwa nga anak na nga adayo, iti ridaw ti tatangda. Iti sabali a paset, ti biag da Carmina ken Andres,
ket saan analaka, niyem na puno iti dignidad. Inaldaw arumuar ni Andres, asumaludsod iti tricycle na, alpalpaliiw iti tudo ken init, agawid iti rabii anabanog, niyem siraragsak tamakitana ti rupa ni Carmina. Naadanda iti maysa nga anak a lalaki, ket pinanagananda iti Marcelo, wen itinagan ti lolona anang rugit iti rupa ti tatangna. Idi sinaludsod ni Andres, no apay adayta ti pinili ni Carmina, simungbat ti babay. Tapno saan apulos amatnag ti ridaw ti pakikapiya. No maminsan, amadanon ti aldaw abalbalakadan ti puso ni tatang, adda ko mamaysa nga apo na nga awiten tinagan na. Saan ko akayat na ibales iti tatang ko ti kinaranggas. Ti kayat ko, sublatan ti gura iti ayat. Ngem iti uneg ti dakkel abalay iti barangay. Awan ti amo nilakay Marcelo na adda apuna. Saan nga amo nga adda, maysa nga ubing nga agtartaray itan. Agkatkatawa, agaw awag iti lolo, iti anyaman nga aldaw. Maysa nga ubing nga awan apulos tinakitana. Gapu ta inrikep na ti puerta, para iti anak na ababay. Nadanon ti aldaw nga imuli ni Baket Rosenda, iti kinasaem ti pusona. Maysa amalem, kabayatan ti panagluto na, imasideg iti asawana. Marcelo, kinunana ama Emma, umadanin ti Pasko, sapay koma tamakaawid ni Henry. Tinawentawenen nga awan tinakitatayo keng kuana. Mailiwakon iti anak ko. Ket ni Carmina, adda apom Marcelo, adda apom na awan na pulos tinakitam. Nagulimek ti lakay iti sumagmamano a kanito. Ket iti kanito anamnamaen ni Rosenda nga umlumek ti puso ti asawana. Sinungbatan ti lakay iti timek anabuyog iti gabba ti kinatangsit. No agawid ni Henry nga awan tinaurnong na, awan kayat ko ang maaramid kin kuana. Ket dayta nga ubing nga ibagbagam, anak ti agtrasiklero. Saan nga apok dayta? Awan apok manipud, iti maysa nga awan serserbina. Naukisan ti puso ni Rosenda, iti dayta asaw. Saan agapu iti bagina, no diket gapu kadagiti anak na, asaan apulos nga inawat, ti bukod da nga ama. Iti dayta arabi, kakabsat, naginana ti Baket iti maysa nga agkasla, saan amababaw asinay. Ket di mo ammo, kakabsat, no kasta unayen ti ulimek amaan anay ti puso, agbali na sakit dayta iti bagi. Tila dingit asaan amay balikas ket umuneg, agbali na saksakit nga awan agas na. Iti tunggal rabi, nagtugtugaw nila kay Marcelo iti balkon na. Kitkitain na ti talon na iti silnag ti bulan. Para king kuana, dayta adaga ti pakaybatayan ti dayaw na. Ngem dinaam mo, kakabsat, na iti tenga ti daytoy a panagdaydayaw, agar aramid ti naulpit a bituen iti tangatang. Ti bituen ti panagbabawi asaan pay nga agparparang, ngem umayen, naladaw man weno nasapa. Iti may katlo atawin ti kaadayo ni Henry, nagbaliw ti angin. Dagiti dolyar asigud na umay asiraragsak ket nagrugi a nagkurang. Iti damo, naladaw iti maysa alawas. Kalpasana, naladaw iti maysa a bulan. Ket iti maysa nga aldaw, awan apulos ti imay. Naungget nila kay Marcelo. Anya ti araramidan dayta nga ubing, insaona iti Baket na. Mabalin a binusbos na ti kwartana iti aramid nga awan serserbina. Mabalin a nalipatan naket dagiti nagannak na. Naimbag pay laeng a pinadalmi, ket itanno agbalin nga awan urbana, tinagan miggapu king kuana. Ngem li Baket Rosenda, dikas iti asawana, saan na ti kwarta ti panpanunuten na. Ti puso ti ina, kakabsat, ket addaan iti bukod a panakaamo. Iti tunggal rabi,
marik na ni Rosenda na adda di umno iti anak na. Agpukpukkaw ti barukong nga iti maysa, adda nag-asaana amay balikas. Nagkararag iti sirok ti krus. Apo Dios, anya man ti mapaspasamak iti anak ko idi ay adayo adaga. Salakniban mo koma. Ket no mabalin, isubli mo koma kaniyap. Uray no awan ti aniyaman nga awitena no dilaying ti bagina. Ti pudno, kakabsat, ket nakarungem iti panpanunoten ti lakay. Idiyay gangganait adaga, narba ti pagtaktrabahuan ni Henry. Pinakawan dagiti adu nga obrero, kaduana ni Henry. Awan ti pagtrabahuan, awan ti paksangpetan. Namdakkel ti utang na gapu iti kwarta nga inutang na idi. Tapno mapatakder ti namnama ti pamilyana. Nagsapsalutsot iti sabali at trabaho, namnarigat ti panawen. Ket iti kasta a kinarigat, naginut ti salunat ni Henry. Maysa amalem, bayat ti panagtrabaho na iti maysa apasdek a patatakderen, nat nagmanipud iti nangato. Naidiso iti ospital, naburak ti tultolang, namnarigrigat na miti dayta. Awan ti kwarta apang bayad na iti agas. Adda kaduan ni Henry idiyay, maysa a kabarbarangay a managan Domeng, anang ipakaamo iti pamilya. Ngem idi imawag ni Domeng iti balay dala kay Marcelo, tila kay ti imabat iti telepono. Lakay Marcelo, kinuna ni Domeng anabuyog iti ladingit. Adda kaniyak ni Henry, na aksidente, adda iti ospital. Kasapulana ti tulong nyo. Kasapulana ti pamilyana itanggem iti anyaman at tiempo. Ada kanito, kakabsat, anagdua ti puso ti lakay. Ada basit at timek iti uneg ti barukong na anang ibaga. Anak mo dayta, tulungam. Ngem addamet sa bali at timek. Titimik ti kinatangsit, anabayagen nga agnaed iti puso na. Anang ibaga. No agawid anaburak. Naburak ken awan tinaggapuan na. Anya nga rud tinaserbi ti panagsakripisyom? May bain ka iti kakailian. Ket iti kasta unay alading it, kakabsat, pinili ti lakay ti dakes apaset. No na aksidente, kinunana iti telepono, titimek asililibeg iti dara nyem natangken latta. Agasana ti bagina sa diyay. Saan ko mga agawid akas diyay? Anya ti ibaga kadagiti kakailian, nga imuli ti anak ko anaburak, awan ti nagapuan na. Pagasem sa diyay, Domeng, ipatulod ko ti kwarta no adda, ket impaladaw ti lakay ti panangipatulod iti tulong. Inuray na akas la makaala iti naurnong, ket bayat ti pananguray na iti dayaw, agsagsagaba ti anak na iti adayo. San anamon ni Baket Rosenda ti pudno at damag iti dayta akanito, ta inlemeng tilakay ti panagtawag ni Domeng. Inlemeng na, taamo na nga agawid ni Rosenda, amapan agsapul iti anak na no maamuan na ti pudno. Inlemeng nagapu iti kinatangsit asaan na akayat, amay butaktak iti kakailian, anaburak gayam ti anak na nga, adda abroad. Ngem ti kinapudno, kakabsat, ket saan amay baludan iti uneg ti panangilemeng. May sa abigat, imasidig ni Baket Rosenda iti telepono, akas laad da nang ibaga king kuana. Nakita na ti naudi a numero a nakaawag. Ti numero ni Domeng. Tinawagan na. Ket sa diay, naamuan na amin. Ti aksidente, ti ospital, ti utang, ti kinarigrigat ti anak na. Naamuan na pay, kakabsat, at tinungar ti asawana ti panangtulong. Saan na nagsangit ni Baket Rosenda iti dayta akanito? Nagulimek laeng, ket nagdiso ti telepono. Ket iti rupana, awan ti unget, adalaeng iti naununek, asakit, asaan amay balikas ti anyaman, asao. Inarakup ti ladingit ti bagina, akas lalamis atudo. Marcelo,
kinunana iti asawana iti dayta amalem. Titimek na anasayasay ngem natal na. Amok aminen. Naamuak no apay nga inlemeng mo. Ngem itan, dimon mabalin na ilemeng. Anak ta ni Henry. Agsagsagaba. Mapan ko sumarungkar ken kuana. No di mo kaya ti kumuyog, agmay saak amapan. Ket iti dayta akan nito, kakabsat, na ipakita ti pudno, akinatao nila kay Marcelo. Awan ti panagbabawi iti rupana. Adalaing ti buteng iti dayaw amapukaw. Nomapang kasadyay, kinunana. Aniya ti ibagak kadagiti kakailian. Naimuli ti anak ta anaburak, awan ti naggapuana. Ket napanpay ti inana ng sabat king kuana akasla agpalpalama. Saan, Rosenda? Saan mo nga ibutaktak ti pamilyata? Ket iti dayta asao, kakabsat, naukisan tinaudi apaset ti puso ni Bakit Rosenda. Saan na asinungbatan ti asawana? Simrek laeng iti kwarto da, ket sa diyay, iti sirok ti retrato ti anak na idi ubing dapay, nagsangit iti naulimek, asangit asaan anangeg ti uray maysa. Iti dayta arabi, nakitana iti tagtagaynep ti anak na ani Henry, agaw awag keng kuana, inang, may liwakon na agawid. Ket idi nagriing, basa ti punganan na iti luwa. Manipud iti dayta arabi, kakabsat, adda naulimik agubat iti unig ti balay, dalakay Marcelo. Iti aldaw, agpampanakkel lata ti lakay iti talon na iti sango, dagiti kakailian. Nyem iti likudan, iti naulimik apaset ti balay, sililemeng nga agtar trabaho ni Bakit Rosenda, tapno makatulong iti anak na nga adayo. Inlako ni Rosenda, dagiti alahas na, ti singsing asagot ti lakay idi nagkasarda, dagiti aritos anay dulin, iti adu atawen. Inlako na ti bukod na amanok, ken baboy a binisbisita, iti likudan ti balay. Inurnong na amin a kwarta a maurnong na, ket babaen ken ni Domeng, impatulod na iti anak na idiyay, adayo adaga. Saan na nga impakaamo iti asawana, taamo na atunggaren daytoy. Babaen iti naulimek a sakripisyo ti maysa nga ina, naginut a naagasan ti tultolang ni Henry, ket naginut a nakabangon manipud, iti pagidaan. Ngem ti bagini Bakit Rosenda, kakabsat, ket saan akasla iti puspusona a natsured. Iti laksit ti kinatured ti pusona, agkapuyen ti baginagapu iti tawen-tawen, aladingit ken iti nadagsen a trabaho. Inrugian ti utot niya agsangbay iti barukong na. Maululuan, agparigat ti anges na. Ngem inlemeng na, kasla metlay nga inlemeng ni Henry, tirigat na idiyay adayo. Ti ina ken anak, kakabsat, agpada nga inlemengda ti sakida, iti aksiput iti ayat. Kat isu daytoy ti makapasanay a kinaputno ti pamilya. Nukas taunay ti ayat nam awan ti panaklinukat, ti tunggal maysa aksaksagaba a sililemeng. Kat awan ti makaamo iti daduma. Maysa nga aldaw, simangpet ti maysa a surat ni Henry, ti imuna kalpasan ti aksidente. Namsaan anay patulot iti lakay, impatulot ni Henry iti inana, babaen ka ni Domeng. Binasa ni Rosenda, inang, agyamanak iti tulong asaangko anamnamaen, naagasanen ti tutolangko, ken nakabangunakon. Adamanen trabahok, uray no babasit. Ngem inang, adabanag akayat ko nga ibaga, may liwakon nga agawid. Saanen para iti kwarta, saanen para iti dayaw. May liwak laeng amakitak manen ti rupayo, ti rupa ni tatang, uray no saanang nga awaten ti agawid ko nga awan tinornong ko. Inang, no maminsan, ibagam ko makini tatang nga ay ayatik isuna, uray no saana ama ibagbaga metlaeng kaniyak. Henry. Indulin ni Rosenda, daytoy asurat iti abay ti imuna asan anay patulod. Dua asurat itan iti barukong na. Dua asasao, ti
ti ayat ti anak na, asan pa'y nangeg ti tatang apakay turongan. Ngem tinamnama, kakabsat, ket maysa analmes asilaw iti tenga ti bagyo. Bayat anamnam namaen da Rosenda nga umadanin ti panagawid ni Henry, dimteng ti damag asan apulos nga inurayda. Maysa abigat, namindua nga imawag ni Domeng. Iti damo, awan ti imabat. Iti maikadua, mi Rosenda ti imabat. Ket iti telepono, nanggeg na titimek ni Domeng abuyugan ti sangit. Inang Rosenda, nakaro asaw daytoy. Pinarbeng kayo ti Apo Dios. Ni Henry, pinmusay. Adaman en aksidente iti trabaho na. Saan nga naagasan? Pinmusay isuna nga umaw awag iti naganyo inang. Tinaudi asaw na. Ibagayo ken ni tatang nga awan ti unget iti pusok ken kuana. Ayateklatta. Natinag ti telepono manipud iti ima ni Baket Rosenda. Awan tinay balikas na. Awan apulos. Nagulimek ti sangalubongan iti dayta akanito, akasla nagsardeng ti agos ti panawen. Ket iti dayta asan amay balikas aladingit, narbatibagi ti maysa nga ina. Natnag ni Rosenda iti suelo, ket isu daytoy iti imuna apan nakamo ti lakay nga adda nakaroan na pasamak. Idi nangingeg na ti garakgak ti telepono, ken ti panagdisag ti asawana iti datar. Nagdardaras ti lakay anapan. Nakita na ni Rosenda iti datar. Nalamuyot ti rupa. Basa ti mata na iti luwa. Rosenda! Anya tinapasamak? Rosenda! Inungap ti bakit dagiti mata na. Ket iti dayta kanito, kakabsat. Awan ti unget iti rupa na iti asawana. Adalayeng iti naununeg aladingit asana maagasan. Marcelo, kinunana ang nagsaya sa ititimik. Pinmusaya ni Henry. Awanen ti anak ta. Pinmusay nga umawawag itinagan mo. Ket di mo nanggeg, gapu ta inrikep mo ti puerta ti pusom. Maudin Marcelo. Maudin ti aminen. Ito day ta sa kakabsat. Maudin ti aminen. Kasla immalan ti lubong iti panunot nila kay Marcelo. Ngem ti puso ti tao ang nabayagin na nagbalin na bato, kakabsat, ket saan nadagos nga aluyot. Ada kanito asaan pa'y anaawatan ti lakay ti kadakkel tinapukaw na. Insang peta ti bangkay ni Henry, manipud iti ganggan night, adaga kalpasan ti ado nga aldaw. Iti dayta a panawen, kakabsat, na addaan iti nagdumaduma a rupa ti kinatangsit. Idi nagsangbay dagiti kakailian iti pumpon. Saan atila dingit ti imuna, akinita nila kay Marcelo, nudiket ti pakaybainan. Anya ti ibaga kadakwada, daytoy tinaulimek asaludsod, asumagsaganat iti panunot na. Ngem idi nakita na ti rupa ti anak na iti uneg ti lungon. Ti rupa akasla makaturog laeng, ti rupa binaybay ana asaan na nga inarakop iti naududi atawen. Adda ng rugi ang nagrengnat iti bato a puso ti lakay. Iti aldaw ti pumpon, imay met ni Carmina. Naglikmot ti barangay iti panagsangsangit, niyem ni Carmina ti imuna ang nangarakop iti inana. Inang, kinunana ang nagsangit. Addaak ditoy, diak to kanto ipanaw. Niyang nilakay Marcelo, iti laksid ti ladingit, saan pa'y anawkasan ti kinatangsit na. Idi nakita na ni Andres iti likudan ni Carmina, ken ti basit nga ubing nga igigamana. Ti apo na asaan na pa'y nakita, naukmid ti lakay. Saan na naksaw? Saan na nga inarakup ti apo na? Adda kanito, lay nga kimitay ti ubing. Ket iti dayta a panagkita. Kasla adda nagpasamak iti barukong na, asaan na a maawatan. Ngem ti kinatangsit, kakabsat, ket nabileg akabusor ti puso. Tinalikudan na ti apo na, ket napan nagtugaw iti abay ti lungon, ti anak na a Henry. Kalpasan ti pumpon,
Naginut akim mapuy ti salunat ni Bakit Rosenda. Tiladingit asaan na nga insaw iti adu atawin, ti sakit a binaludan na iti barukong na. Kasla nagsublian itan, akas iti agas a nagbalin a sabidong. Adi makapantrabaho ni Rosenda. Nagidda iti pagidaan, ket iti tunggal aldaw, kumapuy a kumapuy. Iti dayta kinakapuy, ni Carmina tinangaywan iti inana. Nagawid ni Carmina, iti balay ti tatang na. Ti balay a pinanawa na gapu, iti kinatangsit ti lakay. Saan atapno agbales, no di ket tapno agaywan iti inana a mas masakit. Inaldaw asang bayan, ipana ti makan, ugasana ti bagi ti inana. Kantaan na iti rabii tapno makaturog. Ket adamit ni Andres, akanayon akaduana, awan ti reklamo iti puso, awan ti gura iti tao, anang papanaw iti asawana. Ngem nila kay Marcelo, kakabsat, ket adda iti uneg ti maysa, abalay anapuno itan iti kapiya ti daduma, at a taong ngem isuna, ket agmaymaysa latta. Makitkita na at tunggal aldaw ni Carmina ang mga iwan iti inana. Makitkita na ni Andres, na umas asideg asililemeng ang mangipan iti agas. Makitkita na ti apo na nga agtartaray iti uneg ti balay, anang rugit iti rupana. Nyem saan pa'y akinabil na ti panakawana a sumao, ako mablaaw, ang mga rakuk. Maysa, Arabi, immasidek ni Bakit Rosenda iti asawana. Titimek na nakapsuten nyem natal na. Marcelo, kinunana. Umadanin ti tiempok. Saan di mo babawian daytoy asasaok? Dengem laing. Iti unos ti biyagta, inayat ka iti amin a panakabael ko. Nyem maysa ti dawatek keng kasakbay nya agpatinga ti angesko. Ammo katangsit ka Marcelo. Nyem ti kinatangsit, awan to metlay nga ipankeng ka. Daytoy talo na pakaipangasam, di monto may bagnos iti tanem. Nyem ti ayat ti anak, ti panagkakadua ti pamilya. Dagitoy ti tunggal banag, ama itid mo iti masakbayan. Sakbay nga agpatinga ti tiempo, dawatek. Ukasem ti puerta ti pusom kini Carmina, kini ti apom, ken Andres. Saan mo nga ipalubos ang maudimet laeng? Ti babawim makasiti na pasamak kini Henry. Ti lakay, iti imuna agundaway iti adu atawen, saan ang nakasungbat. Adaluwa ang nagsadag iti pingping na, niyem saan na pa'y ang naibalikas, ti sasao a kasapula ni Rosenda amanggeg. Ket iti dayta arabii, ti rabii asaan na asinungbatan ti dawat ti asawana. Pinmusay ni Bakit Rosenda, iti nawlimek at turog. Ti rupana natal na, niyem ti may sa adawat na, saan ang natumpal kabayatan as ibibiyag. Ket iti dayta akanito, kakabsat. Iti dayta laeng akanito ang napukawnan ti duwa akapatpategan iti biyag na. Ti anak na ken ti asawana. Nang rugi ang narba, ti kinatangsit nila kay Marcelo. Nyem kasanonto, kakabsat, naladawen. Ti dua a tao anang sapul iti ayat ken sasaona ket awandan a mangengeg. Kalpasan ti panakaitanem ni Bakit Rosenda, ti dakel a balay dalakay Marcelo ket nagbalin akas lamaysa atanem metlaeng. Sila lawag, naurnos, nyem awan ti biyag. Awan ti makina iti kusina, awan ti kanta iti malem, awan ti timek a mangawag iti nagana. Ti talon na pakaypang bangasanay iti adu, at tawen ketadalatta sa diay, nadakkel, nadameg, naluwam ti bunga. Nyemawanitan ti serserbina, iti maysa, at tao nga agtugtugaw nga agmaymaysa, iti balkon na. Ti tao ang nangipalubos, apumanaw ti amin nga ay ayaten nagapu, iti daytalaing adaga. Maysa Arabi, kakabsat, simrek nila kay Marcelo, iti kwarto ni Rosenda. Sinukimat na dagiti gameng,
ti baket na asaan na pay asinagsagid. Ket sa diay, iti sirok ti retrato dagiti anak da idi ubing da pay, nasarakan na ti dua asurat. Ti dua asurat ni Henry, asaan anay patulod kengkuan na iti adu atawen. Binasa na ti imuna. Tatang, no agbasem man daytoy maysa nga aldaw. Saan ati dolyar ti kayat ko nga ipatulod kengka? Ti kayat ko ket ti dungnyeg ka kumakaniyak no agawidak. Ket binasa na ti maikadua. Inang, no maminsan, ibagam kumaken ni tatang nga ay ayatek isuna. Uray no saan na ama ibagbaga metlaeng kaniyak. Iti dayta akan ito, kakabsat. Narba tinaud-udi apaset ti bato iti puso nila kay Marcelo. Natnag iti tugaw, ket iti imuna agundaway iti agtawen-tawen, nagsangit ti maysa at tangsit a lalaki. Saan an nawlime ka sanggit? No di ket na karo, naunggit iti bagina, kasla maysa nga ayup an nasugatan. Henry, anak ko, apay asang ko a dinenggeg? Apay ati dayaw, ti kwarta, ti daga, ti imunang ti anak ko. Henry, addag titoy, agaw awagak iti nagan mo itan, ngem awan kan amanggeg. Naladawen. Naladawen ti aminen. Iti dayta arabi, kakabsat, naginana ti lakay iti maysa asaan anaturog. Makisarsarita iti retrato dagiti pinukaw na. Makipaddungaw iti nawlimik abalay. Iti tunggal sarming. Makitkita na ti rupa ti tangsit a tao anang pukaw iti pamilyana. Ti dayaw asinaluadan na, iti adu atawen ket awanin ti gatad na. Taaniya ti serserbi ti panakarayem ti kakailian. No awanin ti tao iti unig ti balay, amangiddep iti silaw iti rabi. Iti agsapa, kakabsat, napan nila kay Marcelo, iti Camposanto. Sa diyay nga agabay dagiti dua atanem, ni Henry ken ni Rosenda. Nagparintumeng ti lakay iti baet dagiti dua. Rosenda, kinunana, di mo nanggeg ti sungbat ko iti dawat mo iti rabi apin manaw ka. Ngem dengem itan, agbababawiyak. Maladaw, amok, ngem agbababawiyak. Ti kinatangsit a binaludak iti pusok iti unos ti biyag ko, ket awanen tinaypadid na kaniyak, no di ti agmaymaysa abalay ken dua atanem. Patawaden nak Rosenda, patawaden nak Henry. Ket bayat nga agsangsangit ti lakay iti bayit dagiti tanem, dimteng ti maysa at timek iti likudana, timek ti ubing. Lolo, ti maliyaw nila kay Marcelo. Sadyay nakatakder ti apona, ti basit na ubing nga managan Marcelo, akaduan na ni Carmina. Imay day ti Camposanto, tapno sumarungkar iti tanem ni Rosenda. Iti imuna, saan na makasaw ti lakay. Kinmita laeng iti ubing nga awit na tinagan na. Ti apo, asaan na asinagid, asaan na nga inarakop, asaan na nga inawat, iti adu atawen gapu, iti kinatangsit na. Lolo, inulit ti ubing, ketim masideg, asaan na nabuteng. Apay nga agsangsangit ka? Naukasan ti puso, ti lakay. Inarakop na ti apo na. Ti imuna apa nangarakop na, iti apo akanayo na nga inlaksid. Anak ko, kinunana ang nagsangit. Patawadenak. Patawadenak iti amin atawen asaan ka nga inawat. Patawadenak ta tinagang ko ti ingkabil mo. Nim saan ko nga ingkabil ti ayat a maipahiking ka. Iti dayta akan ito, imasideg ni Carmina. Saan nga addagura iti rupana, addaleng iti ladingit, ken ti ayat asaan a napukaw iti laksid ti amin a napasamak. Tatang, kinunana, naladaw man dagiti banag, niem saan a maud-udi ti panagsubli ti pamilya. Inaiwanak ni inang sa natapno agbales, no di ket tapno ipakitak na addala ta puso asaan a matangtangsit. Ket itan, addaak ditoy. Awitin na ka ti apom itinagan mo.
Mabalin pa'y nga isubli ti tiempo ang napukaw. Saan namin? Niyem isu dagiti agtutubo pa'y. Inarakop ni lakay Marcelo ti anak na a babay ken ti apo na. Iti bayat dagiti tanem ni Henry ken Rosenda. Na daan iti maysa a pamilya na subli. Uray no saan anaan-anay. Uray no napunno iti babawi. Idi rabi, imawid ti lakay iti balay na akaduana ni Carmina, ni Andres, ken ti apona. Iti imuna agundaway iti adu atawen, na daan manen iti biyag ti balay. Ada kanta, ada makina iti kusina, ada timek nga umaw awag iti lolo, uray no iti puso ti lakay. Awan apulos a mapukaw ti anyaman asao asaana nga insao ken ni Henry, ti panangawat asaana nga impay ken Rosenda, kabayatan asibibiyag. Naglabas dagiti bulan, kakabsat, ket iti dayta a panawen, naginut a nagbaliw ti maysa a tao, akunada idi, asaan apulos nga agbaliw. Saanen anapan nila kay Marcelo, iti tiandaan tapno agpanakkel iti dayaw na. No makasarak iti kakailyan, saanin na ibagana ti may papan iti dolyar weno iti dakkel adagana. No adda makasaludsod ken kuana, lakay Marcelo, kasano ti talonyo iti daytoy atawen? Sumungbat laeng iti naem atimek. Adda metlaeng, ngem ti talon kakapsat, ket saan akapatpatigan iti biag ti tao. Nasursurok dayta analadaw. Ada maysa nga aldaw adimteng iti balay ti maysa, abak nang nga adtagikua iti daga iti kabangibang nga ili. Kayat na agatangin ti talon nila kay Marcelo, iti nangina agatad. Iti napalabas atawin, kakabsat, nalukmig ko matipuso ti lakay iti kasta agundawe. Ngem itan, kinita na laeng ti talon manipud iti balkona, ket simungbat. Saan ko nga ilako? Sana gapu iti dayaw, daytati binaybayak idi. Ilako ko iti masagbayan ti apok, no isuti kasapulan na. Nyem ti ayat ti pamilya, daytati saan ko nga ilako uray iti anyaman agatad. Nadal ko, kakabsat, at ti tao amanggatang iti daga ket adu, nyem ti tao amangayat kengka, iti pudno ket sumagmamano laeng. Iti rabrabi, no malpas ti pangrabi, agtugtugaw nila kay Marcelo iti balkon akas iti dati. Ngem sanen ati talon ti kitkitay na. Ti kitkitay na ket, ni Carmina nga aglutluto iti kusina, ni Andres amang tartariman iti tricycle na, ken ti apona nga agtartaray na agaw awag iti lolo. Maysa arabi, inawit na ti ubing iti saklot na, ket insurona dagiti naganda kadagiti bituwen. Ti banag asaan na, apulos inaramid, ken ni Henry iti ubing pay daytoy. Apok, kinunana, denggem ti lolom, adu ti kwarta iti lubong, adu ti daga, adu ti dayaw. Nyem ti tao na adda iti den namita, ti inam, ti amam, saan mo nga uray na umununa dagita amin. Tano maladaw ti panagayat mo, awanton ti panakaybales ti panawin. Naadal ko dayta babaen iti narigat awagas, apok. Sapay ko mata saan monto a masursuro akas kaniyak. Inulam-ulong ti ubing asaan anaan-anay, a maawatana dagiti sasaw ti lolona. Niem ni Carmina, adumdumgeg manipud iti kusina, naluan. Tanakitana, kakabsat, na uray ti kalalakian a puso, ket mabalin a malunag. Niem no maminsan, malunag laing kalpasan, anay pukaw dagiti banag a saanton a may subli. Itinaududi a paset ti biyanya, kakabsat, naginana nila kay Marcelo iti maysa a balay nga adamet ayat. Nyem iti tunggal rabii, makitkitana iti tagtagainep dagiti dua asaan na a maarakup manen, ti anak na ken ti asawa na. Ket idi pimusayen ti lakay,
kunada nga ada inyabkas na anawdudi asao. Henry, Rosenda, umayakon, patawaden da koma. Ket isuday toy, kakapsat ken kakailian, ti istorya nila kay Marcelo. May sa ataw anadan iti daga, iti dayaw, iti kwarta. Niyam na pukaw na ti tunggal banag, asaan na magatang iti pirak. Ti anak na, ti asawa na, ken dagiti tawen asaanto apulos a may subli. Tati babawi, kakapsat, ket kanayon nga umay analadaw. Saan nga umay no adda tayo, paya si babak ng itigundaway nga agayat. Umay laeng no naukisanen ti tiempo. No naitanemen dagiti tao, akaya tayo kumabalakadan. Daytoy ti pakamuanyo. Ti tao nga ada iti denayo ita. Ti ama, ti ina, ti anak, ti asawa. Saanyo nga uray nga umununa ti dayaw, ti kwarta, wenno ti kinatangsit. Tano maminsan na maladaw, awanton ti panakaybales ti panawen. Ukasenyo ti puerta ti pusoyo, kabayatan as ibibiyag pay dagiti ay ayatenyo. Ibagayo ti ayatyo, bayat adenggenden dapay. Tati maudi ababawi, kakapsat, ket isu ti kapatpaitan asennay, amaaw-awat ti tao, iti rabaw ti daga. Daytoy ti maudi ti babawi. Agyamanak iti panagdengengegyo, kakapsat ken kakailian. Agingga iti sumaruno na istorya.